harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ada orang sotapuka par minggu ta, perjulumita martangyang na hohom. Amen. Uriani tu hata, nunga saat hita tu minggu perningotan ari hasa saurin tu diperbadia, nunga di lubahan Tuhan Yesus ada orang sama naik ibana tu banua gijang, uli muna doi ya lahu au, ay au solahu au, dang naro pengudiani manopot hamu, alayang ko lahu au, surok kudo ibana tu hamu. Tadi perbadia do majo jala pahothon parsauran ni akan persea nang ginuaran huria. Tadi ido nang mangajari hita mangatu silomoni rohani debata. Alani upasat hami matu hamu. Selamat hari pentakos tamadi hamu saluhutna. Selamat hari Pentakos tamanang. Di pesta perjolo perningotan hasa sauran to di perbadia sadarion diarahon do hita sama jakon to di perbadia. Saya songgopi hamion, rohanami maparia, pamamuji hotongtong.
Atong beta mahita marsobbalah mamuji, dohot pasanga pontu hatta, romahita marolopolop tujulona, marede mahita. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia, nato mapalangit do tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehovah, lehonok kutuhamu rohanay baru, do to dinay baru di bagasan ate-ate muna,
jala usatok kuroha batu sian daging muna, jala lehonok kutuhamu rohana namar prakilalaan, jala lehonok kuto dikku tu bagasan ate-ate muna, ahudo mabahesa, asamar parange hamu di bagasan akapatikku, aka hupu per raduta muna, jala patopa muna do, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akan persea di hatam, marhiti-hiti to di perbadia, sai buhai marohanami asature parahon nami, marhiti-hiti to dimi, asatok tong dame rohanami makalaston hagogon nai, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Tatangihon mapatik ni debata di pesta perningotan hasa sarun itu di perbadia sadarion imana tersurat di konfesi HKBP bidusada betolu debata to di perbadia debata atau di perbadia ima hapataran ni debata marhite to dina di bagasan sadarion hasitulu sadaon na mangula do debata to di perbadia rapdo debata ama nang debata anak sian salileng nilelengna, rodi salileng nilelengna. To dini debatado na mga ramoti, manuturi, manurirang sudi jolma dohot pautohon hatigoran na adong dihasyang anon. Ibana do na pasaton hata, nang pangukapon na sian debata to akka panurirang. To di parbadia do na mga duti ulaw ni Jesus Kristus di portibion, lahaw madyo, papunguhon, pasadahon persauran, pahehe panidangyon, dohot pakubasion, huhut pabadiahon huriai marhite barita nauli. To di perbadia do na mangajari portibion taringot tudosa, hati goran dohot ibana do na manahophon halon na persiay, mabahen hamubaon ni roha, patiurhon, paibaruhon hadirion, manugunugu tu hasitongan, mengajari pasangapon debata, huhut paradehon sejata pertudion na perseai. Haperseaon ponggol patuluhon dohot lapatanna. Marhiti pudaon taudol hodo, kolasada do todi nabadia, ima todi parbadiai, ibana do mabahen marperbue barita nauli, nang pajongjong huria di portibion, mangula doto di perbadia sian hadiriona soalani usahoni jolma. Ibana do haroruan ni nasa ulaon na balga na pasangapon debata. Situlahod do poda nama dok dos doto di perbadia dohot akato di naasingi di portibion. Laus tatulak do nasa hataridani todion manang peisian ulaon pajagaon jolma. Manang na tubusian pamanganda, suang-songoni nang poda na madok, naso perlube marubat meludung ginohan ito di perbadia. Tatulak do na madok perhataan siliban, pungannya akan persea,
sude ulau na belga naso pasangapon debata dang sianto diperbediai dang ulau na belga suat-suat ni hapor siaon alani situlah hodoi olat nima sahatna atong rap mangidogo kumahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan. Tato poti madusat tato dopon ni debata martang yang mahita. Ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang di pesta paringotan hasasar nito di perbadia sadarion rodo hami to depan mo na poti dosa nami nunga di joho hami alamat jalo to di perbadia asaturulaon hami holong dame lebas ni roha habasaron habasaon haporsiaon halabohon dot hatomanon alai setal pedo ngulunami marparange marguru tu daging mangoloi hisap-hisap ni daging dot sakap naroa namaralo tu todim. Ali Tuhan asima roham di kami baik baru roha nami asamu roha doho pangalangon nami marhite tondim. Di jauh do hami asam mangulahon haluan na pinatupami marhite na mga radoti hajura bagason na profesional di tongani huria ng masyarakat alay mauldo pe hupasaut hami ala deba hurang pangatusion na deba diboto do diatusi alay dang rade mangulahon siyan na sa roha dohot guguna. Ali Tuhan pargugoy mahami marhite tondim asa unang sumurut ringgas ni roha nami alay asa parto dinagigil nami manguloy. Lehon matuhami to dim na badiyay, asa unang ganggu rohanami di asin ni roham, alay asa hot rohanami marhapor siyaon, laho mangotapon nasa dosa dohot roha pertibion, asa pasat hami direnami tuho, gabi pilihan na mangolu, jalan na badiya marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosa. Romahamu tuau asa mangoli to di muna ninan Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenok kusongon itak. Nak pirara songon abit hazubba. Gabison hapas domuse hasangapon madi debata na di Gijang.
Hatani debata turpuk di mingguon, imana tersurat di sada Samuel 10, mamuhai sianet onom rodi ayat 10 tolu. Jadi songgopan itu dini Jehovah maho, gabe manuri rangi horap dohot nasida, jalan bumba maho gabe jol mana asing. Jadi yadung masa kata dai tuho, bayan maguru roham na jupang tanganmu, ay donganan Jehovah doho. Dungi tuat maho tu Gilgal pajelohon, jala idama, tuat peahu madapoton hola homa melehon akka pelean situ tungon, dot akka pelean hamaulateon, ikon pituari leleng na paimonmu, ahu ro madapoton ho, asa hupabotohon tu ho si bahenonmu. Jadi dulu dari bana laos yang lapung si Samuel, gabe di pauba debata marohana, songgok mado sude akata dai sadarinai. Aidung sahat nasida tu dolok gibea, idama saharon panurirang majepakon ibana, gabe songgop mato dini debata tu ibana, laos manurirang ibana di tonga-tonga nasida. Alaidung lida saluhut akan atumada ibana nasailaon ibana manurirang haperap dohot aka panurirang gabenin nabe mamatulunganna ahado masa sua anak nisikis dohot dosi Saul hape itonga-tonga ni aka panurirang. Jadi Roma alus ni salak sian ni madok, iso do ulaning amanasida, alane ini menjadi gabe upama, dohot dosi Saul hape di tonga-tonga ni aka panurirang. Dung masot ibana panurirang ini tohas ma ibana turobeani. Ima sahatna martua do akan ato mangihon hatani debata jala no peopsa. Amen. Tidak kon maha porsiaw tay song nahitan itu nidongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di dibata Jehovah ido ama perguna satu dosan
natu mapalangit do tano, au persea di Yesus Kristus, anak di pati Jehovah na sasadai, iman tumbuhon si Maria, nagabagabayan si Anto di perbadia, adorang suabubuhan. Ido tu hatta, natu maon na bernit, di panghuman silatus, nampati terpajalo ibana di awal silang, na tuat tu banua turu dung ditanam, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo laudul siamon di amanai parguo na suatu dosan, di sima ibana pa memoluk tanoon, mangumian lamang duot naman. Aw persea dito di perbadia, tela adong sare huria na badia, huria hato panihal Kristen akan na badia, do dia sani dosa, do dia eta namandok, mulak mangulusok daging ni halak nong mati, do dia nguluan na sudah. Amin.
Shalom. Selamat hari Minggu di hita salutna. Hujau kami maju tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 20 Mei 2020. Pertanyaan week di hari Rabu tanggal 31 Mei 2020 masuk pukul 10 siang WIB ima di week Rawamangun 3 dohot Rawamangun 4 Manang Perhubungan digabung di bagas ni keluarga situa Games Sihaan Boru Panjaitan Nainan rumah susun Geria Tipar Cakung Blok Angsana nomor 12 RT 2 RW 10 Cakung Barat. Inganan pertanyaan di ruang Timotius HKBP Rawamangun. Pandidion Nabadia Minggu tanggal 4 Juni 2020 di parmingguan pukul 10 WIB patu pauni huriata do Pandidion Nabadia tudak danak. Ruasni huriata nanaing mamboan dak dana menjalo Pandidion Nabadia asaro mendaftar uhud marguru di gereja hari Rabu tanggal 31 Mei 2020 pukul 10.30 WIB manang jam 4.30 sore jala dibuan ma surat pengantar sian sintua wik akte lahir dak danak dohot kartu keluarga huria. Pertanyaan keluarga Parhalado Selasa tanggal 30 Mei 2020 pukul 10 WIB maringanan di gereja di Patupado pertanyaan Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun Rap dohot keluarga. Sudi Parhalado Partohonan Rap dohot keluarga asaria ro mandohoti partanyani. Ari hasasaur ni tondi perbadia. Minggu sadarion 20 Mei 2020 ima parningota ni ari hasasaur ni tondi perbadia na parjolo. Jala marsogot hari Senin tanggal 20 sia Mei 2020 ima minggu parningota ni ari hasasaur ni tondi perbadia pa duahon. Patu pauni huriata do pertanyaan di gereja masuk pukul 10 siang WIB mar bahasa Indonesia. Sudir wasni huriata do aka punguan kor asariama mandohoti pertanyaani. Manghatidakon hata haporseon pelajar sidi khusus. Minggu sadarion tanggal 20 Mei 2020 di parmingguan pukul 10.30 WIB di patupa manghatindakon hata haporseon sia halak pelajar sidi khusus nau marsiajar nasalenengon. Pembinaan dohot pembekalan Parhalado Partohonan. Hari Kamis saat hari Sabtu tanggal 1 tanggal 3 Juni 2020 maringanan di Yogyakarta patu paundo pembinaan dohot pembekalan Parhalado Partohonan HKBP Rawamangun ni uluhon ni Amam Pandita Resort Pendeta Baner Siburian MTH. Tatangnya koma asa dengga merdalan pembinaan dohot pembekalan ni bayan sangap digoarni Tuhatta. Lomba cerdas cermat Alkitab. Nah di hari Sabtu tanggal 20 Mei 2020 maringanan di BPK Penabur Tanjung Duren nunga di patupa lomba cerdas cermat Alkitab sekolah minggu se-PGI wilayah Jakarta. Sekolah minggu ni huriata HKBP Rawamangun mandapot juara sada di perlombaan ni. Gereja pasato selamat tu sekolah minggu ni huriata. Tatangnya ko kema asa sekolah minggu ni huriata gabelam tu dengganna tuari namangihut. Malam keakraban paduan suara Sola Gracia. Hari Jumat sampai hari Minggu tanggal 26 tanggal 20 Mei 2020 maringanan di Evergreen Puncak Patu Pauni Huriata do malam keakraban paduan suara Sola Gracia HKBP Rawamangun niuloni Amam Pandita Baner Siburian MTH. Festival Kor Antarwik. Hombar tu bulan musik HKBP Rawamangun, seksi musik Dewan Marturia HKBP Rawamangun, naing patupaon Festival Kor Antarwik
di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 tolu. Sudewik asa masih dohot jala para dehon diri lau mandohoti festivali. Syarat dohot hatot tuon boema dijaha di harotas tikting manang di web HKBP Rawamangun. Pemberdayaan Evangelis Dohot Marturia Distrik. Pemberdayaan Retreat Evangelis Dohot Marturia Distrik DKI Jakarta di Patupado hari Jumat 1 hari Sabtu tanggal 2 1 tanggal 3 Juni 2020 tolu maringanan di Geraha Inko Pabri Cisarua. Evangelis Niuriata HKBP Rawamangun Dohot Dewan Marturia asa mandohoti pemberdayani. Tikting naing marbagas, tikting paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbogason ima, Chandra Sintong Togarma Panjaitan, ruasni HKBP Rawamangun, Wik Hutan Kayu, Kayu Manis, anak niamata Situa Mangatas Panjaitan, Tubuh Ninata Murganda Boru Sitompul, Dohot Orwana, Cindy Noviana Anggraini Manurung, ruasni GKT Lahai Roy Jakarta, Boru Niamata Li Hancun, Tubuh Ninata Sri Rahayu. Pamasu-masuan di hari Jumat tanggal sia Juni 2020 tolu pukul sia pagi di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu parsarepeon na sida, gabe parsarepeon na denggan dintonga tongata, tarlumobi di joloni tuhata. Ruas namonding. Nah di hari Senin tanggal 22 Mei 2020 tolu, nunga jubolo monding sahala ina, Aspita Boru Tampu Bolon, umur 70 tahun. Tinading ni amata Gumarang Sitohang Nahinan, alamat Jalan C, Kampung Tanah 80, RT 5, RW 8, nomor 7, Klender, Wik Kampung Pertanian. Tuudean hari Rabu tanggal 24 Mei 2020 tolu di TPU Pondok Kelapa. Tuhatama nama ngaleon gogo dohot pangopelion di keluarga nama si taonani. Pelehan dot akaudut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinaradeni huriata. Di pasu-pasu debatama akabarita masa dohot ulaon akasi patu pauta bayan sangap di guarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion. Moleate. Pujilah Tuhan, oh jiwaku.
Tapasada marohata martang yang mahita. Dameni di batana sumurung sian salhu naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia makadamang dainang haangin ang pinaribo saluhutna, nanaing bigotama jamita, turpu jamita di bagasan minggu tamanugoton laos sadarion. Ima minggu parjolo hasasaur nitod di perbadia manang turunnya Roh Kudus. Jala marsugut musi akadamang dainang baik nadong di bagas gereja do lacara live streaming. Suatu lupa hitam musi ro tu bagas gereja to botari ima laho mamestahon perningotan hasasaur nitod di perbadia na paduahon. Alani hatan debata turpukta di bagasa tikion ima nanienat siya Evangelium Johannes bidu 20 mamukka may siya na 10 siya sahat tu ayat 20 tulu sonomma hata debata. Jadi dung botari dari parjolo dung salpu hari sabat dinaung sordak akapitu ni inganan yakka sisiani ala ni biar ni rohana sida mida akka Jahudi Roma Yesus jongjong di tonga-tonga nasida jadi di dokma tu nasida dame ma dihamu jadi dung didok songoni dipatudu homma tanganna dohot adorana tu nasida gabe lasma rohan yakka sisyani ala naung diida nasida Tuhani. Dungi diulahi Yesus mamadok tunasida. Dame madihamu songon sinuru niamayahu surokuma hamu. Jadi dung didok songoni mangubus maibana dopak nasida. Uhutma didok jalo hamuma toddi parbadia. Molo di sesahamudo sani manang ise nang sesamai. Molo di pahot hamu dosa ni manang ise. Hot doy. Di sido sahana. Hurian tu hatta dihamak kadamang dainang di minggu Pentakosta. Jadi sotong lupa hita maddo Pentakosta dang Pantekosta ate. Adong do dihutanami gereja Pantekosta. Molo haroroan ni Pentakosta ima mamuka sian dung hehe Yesus sian hamatean sahat 20 hari bana dung nakko tu banu gijang. Dung nakko ibana tu banu gijang 40 hari, dung 40 hari, 10 hari nai di pasahat tu hita lahopai mahon haroron itu di perbediai songon na didok nai. Tikinakko kibana tu banu gijang didok Yesus matwa kasih sianna undang mabiar hamu. Leonok kudo songkop todi perbadia tuhamu. 40 tambah 10 penta 50. Kosta todi haro todi. Jadi suatu pilih-pilih kita madok konak kadamang dainang da Pentakosta do. Hari ke-50 haro todi perbadia. Ahado todi. Ise do todi. Mau halak madokot todi perbediai ima roh penghibur. Tohodei ate
Itu nak kadang di stensilatai roh penghibur. Baboy do halak dengka-dengka nguluna dang butuh dihibur. Ate. Boy do halak molo no ngalas rohana dang pola dong penghiburat pisi. Ise do di porbadia. Na pasti to di porbadia Tuhan ido. Asatakas taboto. Ate. Tuhan ido to di porbadia alai pangulaw ni to dido. Na songgop tugan ngulu di solmay. Damang daidang dung nakok Tuhan Yesus tu banua gijang tung mabiar situ tu dak kasisian nai. Murid-muridnya sangat ketakutan, sangat khawatir karena seperti seekor anak ayam yang kehilangan induknya. Tuhan isema naboy dongan nami. Isema naboy mangurupi hami. Nate. Isema naboy laho mangajara-jari hami. Jadi damang dainang donok kudu songonon. Kubereng tren na parpudion akan tua-tua dak pola beda jari akan anak kona. Songo perempuan manuci piring, manuci abikna, manggoso abikna, alang arok pangurupi. Song-songonya ke bawah pe. Magodang mon, ay ngulu ni jol mon tang binoto ate. Tang binoto ngulu jol mon. Moding ma topu na torasna, siok-siok mageleng nai. Hati-hati pada orang-orang tua sekarang yang masih muda, kudang doa ke rumah tangga hancur ala soiboto ke perempuan itar lumo itu anak boring putu mananga. Hape mau mula-mula sauti martomatane ro isuk kubawe baru yang boto mananga tenang aja mang proses doi inna. Dang segampang ida. Dang segampang membalik ke telapak tangan ate. Jadi pangiduannya anak kamu nginung. Ajari hamu baru munai. Soto ngalani sirang imana siramat tanah. Ate. Baik dah. Atau emak arong do pangurupi. Ido alana mace gudang do rumah tangga baru dang arong piring na arong galas na alana hola manggrab do karejuna. Toke-toke di telepon, ro grab, toke-toke mar telepon, gudang kardus meja unai alas panganon. Dang binoto ngolu ni jolmon. Sang ngobus do. Bololao na toras na topu, tidak ada kemandirian anak-anaknya. Gay mabiar mak. Siok-siok mak, ale bolong ngay topa siya dada na imana, geleng akakak na majaga de na, bolong si adik no majaga de na, bolong si adik no majaga de na, sampai 10 halak misalnya, bawurut tong. Ate. Terlatih, bima guarna terlatih. Jadi bolo lape mak no turi-turi ya, tak boleh mabiar be, bolo dada sonar naung. SMA apa si sulangon dope, si paridiot dope. Ate. Tang terlatih. Oh mana masa? Dia kasih siani. Tung biar situ turun nasida. Isa marungan nami, isa mangajari hami, isa malaho boy manggonggomi hami. Ketakutan inilah yang luar biasa. Sehingga mereka takut khawatir. Karena apa? Bahasa pola biar kasih siani, karena memang mereka tidak memiliki kekuatan sosial. Oti itu nasida. Kolang 10, sudah halak do. Tabang musak kana asingi. Dan orang mereka tidak memiliki kekuatan ekonomi. Akan apa fokus doa kasihnya Tuhan Yesus. Jadi biasanya mau lakukan apa fokus. Mabiar madongani akka suaranya kana sangap. Ate. Met. Bahkan banyak orang pamet tu banyak sekali banyak orang sekarang bukan merendahkan hati, kadang-kadang merendahkan diri. Ate. Jala unding umah dope molo di parpestan dang adong na merendahkan hati sudah patibu diri ai bodo sudah ipake narong di banei ale molo di parmingguon sudah do merendahkan dirinya kanang do istilah mandoko sonon yang bisa diberikan tangan kanan jangan dilihat tangan kiri. Itu tiak kain tangga banget ya. Itu suku ruas. HP Roma ibet tong. Barang dah. Biasanya mau ipat durungon. Mau heweng name met igolom deh. Per 2000 non. Unang ibereng.
Ipa masuk tudung durungi. Ale molo haka per 20.000 tu kijang atar songon ipa bola don. HP dokon hatain Tuhani naso na nilon tanga siamun dang boy tangan ni habirang bawasa binereng doy mana male 20.000 igonggom ate. Kadang-kadang seperti itu bahasanya. Mereka tidak memiliki kekuatan ekonomi, orang-orang kecil, namek donasida. Bahkan mereka adalah rata-rata penjala ikan. Jala mereka tidak memiliki kekuatan politik. Dan arong nasida per politik. Arong tehe sahala hati ai. Ima Simon orang Zelot. Dia adalah seorang politikus pada waktu itu. Alin make kekuatan nasida. O tido nasida maribakko nak kahala jahudi di hati ai. Ida maban nasida mabiar. Mereka tidak memiliki kekuatan sosial, kekuatan ekonomi, kekuatan politik. Gabi mabiar situ tuh nasida. Apalagi dong di boto nasida. Yesus itu telah hilang. Dan di boto nasida rupiah tiaw di turpukon. Yesus nok kehesian nama ate. Beh, ngasiak behita. Boleh hita nama musik gilirat perpudi. Dung diuhum nasida Yesus. Dung di pamate nasida Yesus. Ding nupusa nasida Yesus. Jaitung mabiar situ turun nasida. Alani biar nasida ido. Saya martabun-tabuni manasida. Laho memuji dewata. Ketakutannya membuat mereka bersembunyi. Kekhawatirannya membuat mereka tidak terlihat. Jala sahira narong neng mabunuh nasida. Idok kalamanginang di Bibeltai adong hampir lebih 365 hali hata mabiar. Jadi kalau diduput tu hari-hari, 1 tahun mai. Berarti sadari terus do halak mabiar teh. Mula dong 1 tahun 350 ono 355 hari, berarti kan tikki do hita mabiar ate. Gudang do biar tak dingoluon ate. Bahkan dakolang mabiar dingolu. Akka duli pedo anak boru ngamabiar lau marhasohotan ate. Ngamabiar be. Ngagudang be anak-anak boru duli na jomblo. Do high quality jomblo ate. Nang batua do patuahu. Nih, itu. Ngababiar be. Manguli mau hamang, manguli mau hoinang. Apalah makan kami Pak Inah. Hepeng na gajinya 20 juta. Tangi. Ngadong apartemen na, ngadong mersina, ngadong mobil na. Alitong mabiar ibana. Takutnya mungkin ada imbas ketika dia lihat orang tuanya berantem terus. Mabiar memana. Tangi. Ngagudang bejol mau mabiar. Melihutanami, dak kuboti Jakarton. Boleh mamulus kuburan. Opung. Permisi jodain nak. Itu kan. Di Jakarta ngalai itaman kota. Dang mabiar bejol ma. Ay molosong di benteng puluhan. Apalah di Toruna ma dapurna. Toron di kuburan ini dapurna. Ima walo bayang di benteng puluhan. Ate. Lag mabiar benazida. Bolo hita mabiar rope hita mamulus kuburan ate. Nah biar dangalan di kuburan ini, air abana gue gejang-gejang. Aisyal satado mangarihiti. Dang tiap hari. Nah biar do halak mate. Dangi. Burju do hita manikir namoding. Ale makatai hamate mabir do hita. Gurang do halak sian uki botarinai, tu SPD, sian SPD, tu persahabatan. Olo patali sadari mana manikir namoding. Apalagi de tua-tua di hutan. Alay boleh taringoti hamatayan. Nasingi maju dah. Sotong rubi gunai. Idok anak kamanginang. Mabiar do halak musek. Idok kemetua. Saya umur minang. 17 tahun do peke samping. Idok. Dan tugi jangat tong. Lapatanda lamposo. HP sepingi do mana berulang tahun. Olo do ngadong ibani si angkang kana. Holang lilin naima. Mabiar do halak dang bagak. Ade, akai nang laru hamu laukan pengen cangan kulit. Tarik tu son, tarik tu so, tarik tu gijang, lau seribak. Itu kan? Mabiar do halak. Ada beka manginang. Gudang dope halak mabiar. Laho di tonga-tonga di ngoluna. Di dokon ibana da jukat. Tapi sasi tong na ido.
Macam gudang dope habiaran ningolun jol masongo biarnya kasih sianon. Dang boy nasida laho patudoh dirina. Bahkan tengok ma halak na biar ulus ibadah bertabuni. Hudak kosongonon pengalaman. Naringga sa gudak kalak tubuh napa sogit laho marteberu ale molo so gudak ke pengen unang laho mulut tubuh napa sogit. Anon holang dejabu 2 minggu. Bedo dah. Gudang do halak batakon, pulang kampung yuk, pulang kampung ina. Ala sonara ngaboy mar mobil kan. Mol holang gatuk ke pengen munang mulak ko. Ala na idok parhutaman non. Ay bahaguna na mulak ki mol holang dejabu ka region enden non. Beko mangkalangi doho. Bedo dah. Baru pe. Bolo gatung do hepeng mi unang mulak ko. Ate. Bolo perlu ipatu duho bongak par Jakarta tu hutan. Alana boha par hutang ngagurang tu Jakarta nga namora. Tak song na jolo hamu. Mar PMH, mar LS. Kan? Sonari molo somar pesawat, dang pesawat na Garuda bulak kana swasta hido ulo di cahya deh. Apalagi musik songko imana, mulai rosap pemulak nakabotoan imana. Datang tidak dijemput, pulang nggak diantar, ini kan? Jadi tunggal bersitu tuh do. Macam gudang do kadamang dainang mabain habiaran nak kasih siani terlumobi ketika mereka terus dikejar-kejar oleh orang-orang Yahudi pada waktu itu. Oma si bociri, oma namasa, dung botari nasida marpungu, di sorda nasida pitu inganan nasidai, ala biar ni rohana. Bapak Ibu saudara di hamak kamang damang dainang, takas itu tudo, lomos rohana sida. Takas itu tudo, dang tarjalo nasida kana masay. Ala ditiki sorda pitui marpungu nasida saluhuna, dungi jongjong ma Yesus di tengah-tengah nasida. Sesuatu yang tidak bisa dipikirkan dengan akal, bahkan mungkin dengan kata batinnya, lalu Yesus berada di tengah-tengah mereka. Adong do di tengah-tengah nasida Yesusi. Laos tidok, dame ma dehamu. Amanginang unak kolan hata di WhatsApp maddo GBU God bless you. HP bolo pajupang dang adong idok ko ni. Dang adong idok ko ni. God bless you ya. Bahasa Inggris na musik upung-upung si ate. Asik ya. Unang salah ba. Akalau tamatan sekolah belajar halon da julo. Ate. Gudang do hita medok kesongoni, ita betabai JBU God bless you, tukenai RBU Roh Kudus bless you inta. Kan? Jala gudang do halak bola martangi yang ikut didok kon natului. Asa komplit. No lucu do pe dohok mahita. Selamat pagi Yesus, selamat siang Yesus, selamat malam, selamat tengah malam, setengah tua borngin. Papola jara-jara Tuhan medok kon songoni. Meniri-niri sanakko. Ate, itu ruho. Tak polai. Seolah-olah agamawis, HP dengan tusi manangahan. Jangan. Tak pola. HP doko Yesus do, dang sahat tu amai, ngolo so marhitiau, so tadoko pola ikut tor di perbedaan pola wahai. Alane di puka pertanyaan ta di bagasan kordewata ama anak doto di perbadia. Jadi sotong murah-murah hamu maniru-niru. Ala ringgat cambutusan, itu ruhamu pasukan putusan, seboto hamui. Tersongop minyak urapan na idion na itu namor dingi, buat ini, batu ditetek kebut ini. HP harga nipe susah dia. Ate, murah busuk do bakke, bolo gudang aek kisi. Dangi, HP sirah dangi bak kamu, HP sirah untuk mengeraskan do, mengawetkan kan. Boleh tak buat. Siatu sama, usuk ke majom sesera, arlah patan ni minyak urapan itu decom punai. Kuyok ko majolo. Ay boy mangul na matay, manangangur tu kuburan niya, sangur tu kuburan inna. Habe mardosa ya lamebu, matay ya lamebu doi. Misalnya, jangan. Sesuatu yang tidak logika, sesuatu yang tidak masuk di akal atau imannya jangan dilakukan. Unang ebena masa ya garusai na masa, ini ulah, jangan. Andal iman lah, andalkan imanmu. Iya. Iya dong. Jangan iman orang kau caplok. Ya, jangan.
Unang. Na di rohamido, ni haporsyomido haporsyom. Ido dah. Ale do ketuan Yesus do haporsyomido na peluok ko. Ido na masa. Roh Yesus di patuduhon tu nasida dame made hamu. Dong di patudo Yesus itu nasida dungi tang porsi atau ngakasisian nai. Adang Yesus rai setebi be gudui. Itu kan? Bolo hita naringga serdo hita songoni kan kamangenang. Bolong todok tanaga beda itu lacir hatta. Ada itu dua mang. Odo pe keturunan nami dede itu ina musik. Hape anak buru pe mana? Arang duta nami songoni. Gabe bilang sudah danahon marsikola tibo ala pitor isangkau makna bapak na naung ngarong songgop opung na to ditor dini opung na tibana ala torilama de betorus ipon neha gabe baga gabe raramat tong songon raranya kau abi ni lansion gabe soma parsikolan na SMA dan kuliah be ale dokon songgo opung na ibu amma satawi unang nguruk kamu kamanginang da ibu amma ala hutanawan sila opung na sila sama usir ibu amma habe babalupo pedang adong, holang deban dari asai gudang. Hati-hati. Suatu ngangtor ditordion di son. Hati. Nah jolu tahu rupe, orang tor ditordion nomor 30. SDSB porkas. Bolo parlui, ipa bosur jo manggil leng non. Ipa bosur, bolo isya cuma nuki asa mernipe borngenon, asa dapotan iba suguin kan. Apa yang marni pikir leng nai ipas tapi. Ngani potong manut tuh orang marni pihoin nam sekan. Imar kok nih todi diono bigu-bigu non kan. Itu. Dang adong bayak kamanginang. Dang porsea nasida. Ale dong dipatudu Yesus. Sudah akan masa di bana. Adong tanganna dorana dipatuduon. Dungi porsea pe nasida. Banyak orang kadang-kadang harus melihat baru percaya. Tapi ada juga orang walaupun tidak melihat porsea. Nang pesoma merek ko ale porsea. Di tapi gudang dosongoni. Bola roka lah mantoko sesuatu. Ibu isa narong namasa. Dang porsea tuh ho. Kenapa orang tidak percaya? Mungkin beda dengan nats kita. Ala paguda kuga busna. Jadi mulai kuda kuga busna tua-tua. Paguda kuga bus tanang porsea bihala. Nang petik kos tadokon. Belajarlah untuk berkata yang benar. Ya, belajarlah untuk berkata sesuatu yang jujur supaya perkataanmu diakui orang. Itu. Tok kana tua-tua pesongoni do. Gudang do songoni. Ringgas so bolo juara sada nokko to sono ape dong juara sada anak konda pistar dang ngadong idokon. Dungi dokon mulai sonare oma bapak dang porsea be tu hobolin narang ngabe. Ngasele sabe. Toroh ngeling nam sek lu gua n habis. Dang adong bek kamanginang. Ate. Harus berani untuk jujur. Dan Yesus membuktikan rasa kejujurannya itu kepada sisi andai dungi porsea manasida. Amanginang. Kadang-kadang itu yang harus kita perlihatkan dalam diri kita. Harus percaya kepada Tuhan. Molo halak na porsea nani ida jala porsea dapotan hanguluan di mana. Lalu Yesus mengatakan kepada murid-muridnya, dungi dok pendasida dame madihamu, songonima persurukku dihamu, songonima persurumuna diahu. Ada satu catatan bahwa Yesus datang melalui hadirionna di tonga-tonga yang kasisianna, lasa gabe boy, suronna hita lahumar barita nauli. Jadi hajong-jongan nih, haroroto di porbadia tu portibion, lahumar doko kita menjadi satu misi penginjilan. Supaya setiap orang yang mendengar tidak hanya mendengar saja, tapi tidak ada percaya saja, tetapi bisa diutus menjadi murid-muridnya. Dungi mangubus memana, lau mebana. Ijalo nasida ma, tod di porbadia. Akadamang dainang topik ta sedario nima jakoma, tod di porbadia. Terimalah Roh Kudus. Di bagasang ngoloni zolma, jodoh huriat HKBP, sahira hamagoan kekuatan manang visinya tentang ini dalam kegerejaan kita. Jodoh halak saya memakai gereja-gereja na asing, gabe seolah-olah tumikosi, sian
ibadah naung di dohotanna marpuluh-puluh tahun. Ala taringot tu tod di purbadiaon. Jala boy do halak dididi lobi siya 2 hali. Ala so di lalai mana dak cukup padidion na sahali di huriat ta HKBP. Nanang dohonot ta di minggu Pentakosta na Barzolo, ala di balga ni haroro ito di Purbadia, balga ni misi ni pangajaratta parsuruatta, lahu memberitahu berita nauli, jala haroro ito di Purbadia ma gabe cikal bakal huria na Barzolo jongjong. Aleko takas taboto bahwa di HKBP khususnya di kita adong do todi. Basorok kanang todohi. Olang didi hamu di bagasan kuarni badawatawa ama, anak, dohot, tod di Purbadia. Nga songgop tod di. Nga songgop tod di. Alai molo songgop tod di, tinggal bagaimana kita mampu menghidupkan roh ada padaku, roh Tuhan ada padaku. Di tonga-tongan yakka ngelutta. Di tonga-tongan yang akan ngelutta. Damang dainang beberapa tanda turunnya Roh Kudus mulai dibadi kisah para rasuli ima lalu terlihatlah mengobus ma adong ma angin kencang lalu lidah-lidah api dungi ibotok kana sida ma berbahasa lidah manang glosolalia ale orang salah macai kok dorhonok kutuhita bahasa lidah atau glosolalia adalah salah satu tanda dan bukan tanda-tanda utama. Salah satu tanda ya. Gudang do huriani HKBP laho mangaluluyon. Asaboy mana berbahasa lidah. Banyak. Asaboy mana marhata sileban. Iluluya ke gereja-gereja narong bahasa sileban na. Alita baca turpuk tahun. Bahasa itu diberikan ketika Tuhan berkenan dan bukan dijadwalkan atau dicari. Suatu putih teh. Dang naik jadwal kamu bahasa silebani. Dang ngarong ini botahamu tiap hari roy daong. Tetapi ketika apa? Ketika Allah itu berkenan untuk itu. Itu salah satu tanda dan bukan tanda-tanda utama. Bihamau. Nasoy hamar bahasa lidah. Dakyau ribu tau bah. Ate. Mulai sian STT, sikola, marsikola, sampai 4 ditau, satu sadari udah kayak waktu bahasa lidah. Nanti. Sedang ke bahasa Indonesia marah balangan. Sakot, nanti. Apalagi media jargon, asal pajupang. Padahal bahasa lidah itu harus dimengerti loh Bapak Ibu. Bukan tidak dimengerti. Ikonnya tuh saddo. Bahasa silebani. Halak nama BG ko mga tusi. Imana perjulu sahal yak kadamang dainang. Supaya jangan ada gereja kita ini mencari-cari gereja mana yang berbahasa lidah. Ya. Unang law hamu. Rentetannya non idok koma hidup baru dungi ipangidu mahamu dididi 2 hali. Nama ridi nama hamu isi. Ate. Ido rentetan nih. Na baruahon, haroron ito di Purbadia na dang mabaik kamu mabiar, alay gabi barani mahamuro. Tidak membuat kita takut, tetapi kita semakin berani di tengah-tengah kehidupan kita, baik secara psikologi dan sosial kita. Jadi bolo halak rotu gereja, dang mabiar. Ayang do celitukan, beta apa, marminggu, ahamu na marminggu, boleh marminggu na rupa giring-giringi, saya dia dalam di. Ate, arong doi. Halak nama jala to di Purbadia tidak takut lagi tapi dia harus berani. Jala adong dame nasihat Tuhani. Deko si pardame do halak nama jala to di Purbadia kamanginang. Ko si pardame do. Unang say marula lo ni hita marulaw na badia. Hape ugodang Parbadia molo inay mago iman nay molo inay mago gabi perbeda. Parbadia
tapamago inay haporsyon nay kawi perbeda. Hala nang majalo to di perbadia dan kawi perbeda. Akhirnya kebadia. Ketika dia menerima secara imannya perjamuan kudus, baik kolam gudang dotong dongan dan gudang musuna. Itu dah. Molo na ijalo setiap ijalo ulun nabadia gudang musum, kolang na manginum doho. Ya do masa songoni tikyau di huta-huta nang sidok guar. Kan na jolo piala do inganan ni ahai, inganan ni angguri, nang sosonario kan. Nung di boto jolma kesehatan pe baru bisa dadangi. Bula jolo tong piala do iban. Songoni julon. Jadi figur do na jolo boleh huta-huta, tiki opat di huta-huta. Figur do ngayat tani 10 halak. Parjolo makaina. Boleh sana kaina do parjolo baru akama. Biasana pulit do bangku. Akaina sulison, akama roba perkotaon. Iberekson soron. Sarupa do tehudulin na. Ipasirang do hamu isan. Dan isok kamu sama kelompoknya amain na. Jadi ipasirang do hita boleh di berminggu do tautan. Akama ina anak boru itu tong. Jadi molong amama mabiar do iba. Apalagi boleh dihitakan. Urang sempat leleng bina piala itu pamangan nai, isop polan non, itahan. Jadi holang, dia dingon, holang selalu sedai story tarik. Holang dam satu nggak habis noni. Dingo imana songon na minum di laboy. Barong do penau makas. Holang saya di mana saya per minggu rot perubasan. Ang do piamang lebih-lebihinain na. Gitu kan? Arang doi. Ate. Dong. Halak na boy ko mabuat dame do mana mabalas ni roha. Jala soto ngarong halak madokon iko pajupang itano rara ma. Pajupang itano merah boy. Ipajupang itano rara unang. Ate ang do tano merah ujung kelapa gadingan. Itu kan? Itu. Iko si pardame mana? Iko benar-benar bahwa Roh Kudus telah mengajarinya, menuntunnya. Aha gunana kadamang dainang di jalohoto di marhata silibakko, marhata glosolalia ho berbahasa lida, alai buah di todi, perbeni todi dan julako di bagasan ngulum. Nah kadang orang do diturpuk to perbeni todi, di stensilat to kan, nang diulah di bagasan ngulum, Galatia 5. Nang marlapatan nih. Nah badua kon, halak nama jalo todi perbadia, di tengah-tengah di nguluna, nak kadang idok nasida di son, mendengar, mengerti, heran murid-muridnya, tapi percaya. Dan inilah menjadi anggota gereja. Mendengar, mengerti, heran, dan percaya. Dan inilah orang-orang yang diutus untuk memberitakan firman Tuhan, termasuk kita Bapak Ibu. Hahita saluna, naong bata duhon neng manaria son hata bata, jala hita menjadi anggota gereja. Ate. Bicak kuingot. Dan otomatis ruas nuria nang terpasu-pasu gabi anggota ni gereja tahun. Disude selalu asal doa KBP doi. Jadi mularong anak komu borum nang terpasu-pasu sotung soi daftar ulang tuhurion. Udang ano mang nang dia ai hami soddo bolo hamu isoddo hamu. Anak komu nang marasohotat do ikut daftar ulang manang tuhurian asing banom muna. Sotung ang songoni. Salinay hutiga cetu hamak kamanginang. Narong anak kota baru tanang marhasotan, pitor di daftar honu lagi mana itu ngatungan hurion, yang dititing tay. Sotong mardia alana ngagurang kasus di tengah-tengah gereja HKBP Rawamangun. Oma nainong na do HKBP, aliko paksa malayanot tanazida. Bukan seperti itu. Ya pelayanan sih boleh-boleh saja, tetapi register pendataan harus perlu di tengah-tengah gereja ini. Sangat penting do kamanginang. Arang do halak mendengar, mengerti, tidak percaya dan menyindir. Oma. Gudang do halak mendengar, mengerti, tidak percaya dan menyindir. Jauh dari persekutuan. Biasana nong kata peribahasa mandosonon. Dinding itu bertelinga. Itu tek kamanginate. Jadi bolo makatai hita garasia, unang gugugu suaram. Ano marpinggol do dindingon. Bolo tanam sonido. Tidak dana kau, boleh merbadai najolo di hutan kami rumah tangga, sudah do halak menempel pinggol tu dinding nih. Itu, alarang tembok dapat tong najolo hutan kami kapapat dope.
Jadi nalomor hanam dana isi nomor bedai asarong ngalulu tomak ni betong berita nauli kan. Oma sia nomor bedai oma ni okan. Tor ditempel hot di butini marjom-jom. Aha manang nama asa gitu kan. Ada peribahasa seperti itu, marpinggol do ding-ding. Alai, adong do halak ketika Roh Kudus datang, dia mendengar, mengerti, tidak percaya dan menyindir, gabe pinggol nai do marding-ding. Ya kan? Katar balik. Setabi selain kotoran telinga ya. Alai pinggol nai do marding-ding, patu belhu ding-ding nai. Gabe dak pola be ibote mana na masa, dak pola be berengi mana ka Tuhan, dak pola be tangoni mana to di porbadia na mula-ulau di basang ngoluna. Makanya Bapak Ibu, jadilah orang yang mendengar dan percaya. Percaya belum tentu mendengar, mendengar belum tentu percaya. Tetapi jadilah orang yang mau mendengar dan percaya, songon idokon di Tuhan Yesus, songon sinuru ni amayahu, suroko mahamu. Molo nang di sesahamu dosa ni manangise, nang sesamai. Alai molo nang sesahamu, hot mai. Rodi saling lilingna. Itu menjadi padan, menjadi komit, menjadi sesuatu yang luar biasa dalam kehidupan kita. Alani sesuatu napamurahu hita, molo tarok misal nama jolo, ngadong tot di porbadiai di golukku. Haperang tapangoli mana, rang tapataridaho tot di porbadiai di tengah-tengah di ngolutta, bahkan gabe tahilala hirame-ame, tidak. Roh Kudus ada padaku. Itu sebabnya aku kuat di dalamnya. Tot di porbadia dong diau na mangajar-ajariau na mangalehot dia wakana asing. Na perlu di tengah-tengah ningolukku. Na mangukap pamangaku si malolokku. Asaboya umar barita nauli tarengot waka ngolukon. Kita semua sudah dipenuhi oleh Roh Kudus. Porsia mahita kamangina. Ngarong tot di hita. Alai bohado hita lahu panguluhot tot di asa benar-benar ibana Tuhani margurasa. Tuhani mangulu di bagasang ngolutta. Jala marhite tot di ima na mangajar-ajari hita lahu mangidu tibana. Damang dainang nahinahulongan di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Na parpuri sahali nang dohon turpuk tot di hita. Ima bohado hita benar-benar menjaga tot di porbadia narong di bagasang ngulut taon. Asa unang mago tot di Tuhani siang ngulutta. Bagaimana supaya kita benar-benar menjaga Roh Kudus itu. Ulaun di tot di bagasang ngulu na porsea. Mari tewoha. Jaga haporsyom. Suatu ngarong na mabuat haporsyombi. Ya. Jaga imanmu supaya tidak ada yang mengambil imanmu dari Tuhan. Makanya dokon setialah sampai akhir. Ada kamanginang. Ikko satia do hita majaga habadiota tu Tuhani asa totong songgopi tot di ita. Pos do roha. Akamanginang da boy hita laho patuduhon hinabalga tot di mangula margurasa di ngolutta. Pola sampai dua hali HKBP, huria HKBP, laho marminggu makalason harar tot di porbadiai, alasya tot di porbadiai do, boy jol mai manadda, laos jonok tu Tuhani. Ame martang yang mahita. Mulai ate marohanami di ho Tuhan, di patudu hokodo dirim merhite pangulaun di tot di porbadia, na ro tu bagasang ngulunami. Nama cetak kas mengajar-ajari hami. Takas mengapuli rohanami. Takas gabisi parmahat di hami. Disaluhut nakka panggulmi ton ningulunami. Madalani ari-ari ninguluon di portibio. Ale Tuhan debata amanami. Nunga takas diajari hohami. Marhite Yesus Kristus namangulu nakot tu banua gijang. Jala saor matot di Tuhani di rohanami. Iko matuhanu panguluh kami tot di marhite ulaw nami siganu pari. Asa marhite ulaw nami siganu pari tu takas itu tu mangula matot di hami.
Hupatudokai matatong Tuhan, na adong dihami roha olong, dame labas ni roha, habasaron, habasaon, haporsyaon, halabohon, dohot, hatomanon. Ima ulaw ni todi na songgop tuhami. Naik kapatudoron nami Tuhan tinggalu nami siga nupari asa marparbue hatam songon hajongjongan ni huriam. Hami ma Tuhan hajongjongan ni huriam. Hami ma Bibel natarbukka marhite pangalahon nami tinggalu nami siga nupari. Boydo halak manadaho Tuhan marhite ulaw nami songo perbueni todi no patuduh kami. Alania li Tuhan jala debata nami. Urupi hami. Asabui hami manghula honi. Unang gale pamatang ng todi nami Tuhan. Alay totong mahami mangasaho ko di ngulu nami. Dang hadirion nami. Dang adong bedi hami roha biar roha tahutan. Alay tung takas. Solu madihami roha dame nasyakoi. Jala dame na sumurung nasyakoi ma Tuhan. Maringan dihami ganuk marsada-sada. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pasu-pasu manang ruas ni huriam. Di berbagai lini parkarejon nasida. Lama ngaluling-ngulung-ngulu si ganupari. Asa margogo nasida Tuhan lahu mangalugahong nguluna. Jala mangasaw ko manasida, laho madalani are ni ngoluna. Unang leon dinasida keputus asaan. Roha biar, alek roha nang barani mana. Mamulus sudah kahamoloni, alarong do todi pangurupi, todi pangapuli, dak karuasmi. Pasu-pasu makaruas ni huriam, leo mahamalumuni parsahiton. Dakaros ni huriam na di basa parsahiton. Situa God will syaturi rita borusilain. Nyon silalai sumentaria borusyahaan. Dohot ganup akka ruasmi na pemulihan. Di akka bagasna. Ali Tuhan. Mangidu kami. Totong maingani rohanak pikiran nasida. Asaboy nasida Tuhan majoho di akka hasusa di akka parsahiton. Di akka hamolo di akka hagugutan. Todimi matotong Tuhan. Naboy lehonommu di roha digadup akka rosmi. Boy tarjalo nasida tarapel roha nasida. Pasu-pasu manang akka ganup ruasmi. Polong na marukil alana kasih taonon. Hamaguan ni keluarga ditadikko naka keluarga marite hamatiani apuli ma nasida. Asa tarapel roha nasida totong Tuhan. Todi pangapul ma sutonomu tu nasida. Walau orang lain gajang ni umur berulang tahun di basa minggon, atau di selas ni roha pas atau mutu nasida. Asa marlas ni roha nasida Tuhan dia selalu nak kapaso asum dia ke nasida nang jinalo nasida nasalaon. Suang soni matotong Tuhan, akar wasmi, unang loas nasida manibil syakko, jaga-jaga nasida, dongani nasida. Akka ulon nami, nang akka pelayanan ni huriam sa minggu 7 lon, ho matotong Tuhan na mang dongani, ho matotong Tuhan na mengajar-ajari salut naka parhalado ni huriam. Asa di bagasan hasadao sa pikir kami Tuhan lau mangulau-ulau di tengah-tengah ni huriam hakabi pera maunon. Nang direncana pembekalan retret ni parhalado ni huriam. Ho matotong na patujuloho salutna asabui mardalat doh denggan. Atau ngali Tuhan miyam mahotor di sipardame di hami. Damem na sumurungima. Mangarajai roha ng pikiran nami. Asalam patarma baritam di ngulu nami. Amin. Mari dimahita huhut papungu pileta.
jong mahitasa. Tatangyak kumapiliat tuadu pane debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang, odo hararuan di salut sileo-lehon na dinggando nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hai masyan na nilahon mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo magabi uap na khusus di julum. Pasu-pasu majalah ramoti asa para syak kami pilihanon. Patimbulhon harajong meritonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhai maruhanami marhite hite todim. Asalam utadahami gurang ni sile hole homi tu hami. Asalam girgir hai maddo mau lihat itu ho marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata manami nasotara samdogodang ni silelehom mudihami. Todim nabadiai di leoko tuhami jolma sumonggopi hami na leon. No marga doi di leon ho tuhami jalagmudang doi sian Portibion do sian pangisi na sudina. Ope mauliate marohanami jala pujon nami maho ala ni sudi habalgau dot hamulionmu naong pinapatarmu tuhami. Salehom mato di perbadiai tuhuriam akan naolo manghutat Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatotong hami mian di barita nauli. Ale tod di parbadia, saya pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan jala masih holongan, songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badi. Sodangi jala patiur mahami asa utadahami akadosa na balga, dohot na met si pasidingon nami. Saya buas maho manesa dosa nami, asalam badia jalai baru hami ganupari, asa terbain hami saor tu di bagasan kuria na badia, na sasadai. Saya diho jala padomu hami tu amai, asa pos rohanami maddok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tetabai sileo-leo tuhuria, asalam gadda torop nyaka parbarita nauli, dohot pangajari dohot para siroha, nama maritahon habal gommo di Portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sudah parpunguan ni Kristen di gereja, di persikolan nang di bagas nabe. Asa tahu na sida saur tu parpunguan sugut. Saya sungguli akan terpodom, jala pargogoy ma akka nagale. Saya songgoti ma akan aneang dot akan takang meroha, asa ditinggal hona sida hajaton nabe. Saya parrohai akan nabojok roha. Jala apuli akan namarsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa Portibion akka namanguluiho. Saya tatap mana tergugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyao di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus jalamiam maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikirannya ka panggonggomi panguhum do takaraja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhumas sugut. Saya patugu haporsyon nami, asa totong hingot hami, naong sesa dosa nami, jala bonommu hami Tuhan nguluas sugut. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malak ke dagingon, panguluommu do musek, asa masuk kami marnina di bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ale amanami na di banua gijang, saya penarbadia magwarmu. Saya Roma harajommu, saya saut malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang.
Lehom matu hami sadaron hangoluan siapari. Cesa madusa nami sama panesa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa tu hami. Unak kami togyo tu pangujunan. Balua mahami sian pangago. Hai ho dona puna mulak mahamu di besar dami. Jalo hamu mapasu-pasu jat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramo ti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana minaho. Hidup pakot Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasor homma damena tutodim. Pria Tuhan tadi hamak kadamang dainang haangkin ang pinaribot ami akanong mangulaw-ulawon parminggot ta pukul 10 padita liturgis pewarta persembahan penerima tamu permusik tado song lirik nang multimedia mandot kita. Selamat hari Pentakosta, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Horas.